Mũtalatala wa kwosany'a mawoni ma kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ovisinĩ ũnavikiw'e mbungenĩ ndũnaendeea kĩlĩo mbunge kya Kibwezi, o na kwĩthĩwa Mwengi Mutuse nowe ũnathakisye mũtalatala ũsu mbungenĩ. Ĩndĩ Kibwezi East ene nthĩ nĩmanenganie mawoni moo, na nokyo kĩlĩo mbunge kya mbee Makueni kũkwata mbau mũtalatala ũsu ũkonetye kũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ ovisinĩ. Maovisi mekalile me mavinge, kĩndũ kĩla kĩlasimĩthisye ala mevikĩte kũnengana mawoni moo masyokethye mĩsyĩnĩ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Kavindanĩ ka ĩseso ya kwosany'a mawoni ma kwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yatwaiwe mũthenyanĩ wa kelĩ ũmũnthĩ, ĩseso yĩĩ nĩyalea kwĩthĩwa kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, kĩla nĩ kĩlĩo mbunge kya Mwengi Mutuse, ũla nĩwe ũtwaĩte ũneenany'a ũũ mbungenĩ. Na hii maneno ya Mwengi Mutuse, MP wa Kibwezi East, hiyo ni maneno yake, hiyo ni njaa yake. Amefanya maneno yake kwa sababu ya kutaka kushibisha tumbo yake, na ametumika vibaya, na kutumika vibaya kwa Mwengi sio kutumika vibaya kwa Wakamba. Maovisi ma kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kibwezi West matina mavinge kuma kĩokonĩ, vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ala meũvika meyũmbanĩtye kũnengana mawoni moo monany'e ũthatu mũnene maineena na andĩki ma maũvoo, vala meũweta kana nĩmaleanĩte na kĩĩ kya kwenda ũmũvetanga ovisi mũnini wa President Rigathi Gachagua, ĩndĩ vandũ vake meenda kweteela ũsakũani mũnene ũla wũkĩte nĩ kenda kĩĩ kĩtwaĩwe. Tumeikataa kwa sababu hao watu tuliwachagua wawili, Ruto na Gachagua. Kura yetu tumepiga kura moja, na kama Gachagua amekuwa mtu mbaya, pia Ruto naye ni mtu mbaya. Kwa hivyo sauti ya mwananchi wa Kibwezi East na sauti ya mwananchi wa Kenya ni kusema kama Gachagua anaenda, waende pamoja na Ruto. Gachagua kama anaenda, Ruto aende. Na hii jambo, sisi ndio tulichagua Gachagua. Sisi ndio tulipiga kura. Hii mambo ya ma MP kwenda hivi, kwenda hivi, hiyo hatutaki. Tuletewe kama vile tumeletewa sisi, public participation, tuamue sisi wenyewe. Ama turudi tena kwa kura, tupige debe, ama tupatiwe makaratasi tu sign, tukatae. Kama ni kwenda, waende wote wawili. Shida yetu kwa hakuna kitu imetusaidia huko Kibwezi. Na mambo ya kusema Gachagua ni mbaya, sitaki maneno hivi. Maneno yetu kusema kama mama, kama mimi wa Kibwezi East, ule mbaya ni Ruto. Wote matoke kabisa kabisa. Sasa Ruto akitoka na Ruto, Gachagua akitoka na Ruto atoke. Hiyo mambo ya impeachment ya Gachagua, juu rais alituambia Gachagua ni mzuri, hatuoni vile anaweza tuambia saa hizi ni mbaya. Kwa hivyo kama Gachagua anaenda, pia rais aende. Kavindanĩ kau ĩseso o yĩĩ nĩyaendeewe kũya Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ, isio kĩvathũkany'o ene nthĩ mayĩyumĩlya kumya mawoni moo. Ndongoi ya mwaitũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kamene Kasimbi, aiwete kana ndeũkwata mbau wendekethyo ũũ, na ketha silikalĩ nĩkũvunzwa, ĩvunzwe yonthe, ene nthĩ masakũane ĩngĩ. Makati ũtũtavya ũvoo wa kaĩ kang'eli, kanekie kaoteli. Wo kĩng'ei kĩĩ kĩũndini na tũoteli, na kĩĩ kĩũndini na nthĩ nima ĩ. Surely. Ĩla tĩkũandĩka vaa, ĩla tĩũkoneenania, nĩ kenda tĩmeene tĩkyene. Na mũ style up mũthũkũme mwenene. Tĩkamanya ngewa yenyu 2027 ta mbao na kĩ mũtũi. Ĩndĩ ketha myaka ĩlĩ na vai ũndũ mũneso twĩka. Wĩ P.O. Box. Ndiasya mũmbunge wenyu kũũ nake akomaa State House. Nĩwone Mbivilia na yutanwa wĩthaa kũu. Nĩwaendie. Nake aasya, nĩwĩsĩ ĩvinda ya ũkokomana nenyu ndoke na mbesa mũkamũlea. Aasya, wĩsĩ kangundo. Tũkĩthasya asya, ninye naete motion ĩno nĩtawa Mwengi Mutuse. Nĩenda kwasya. Ye? Imagine. Ene. Kũtũtũmĩa ta tissue. Ithe tiasya koeta lea. Na nye kwa kĩtumi kĩu, ngetha ĩkwĩnũka ĩmenũke meo. Joseph Wĩthangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.